Azul fell-awen ɣer timugent n 101 tamsirt s teqbaylit i teqbaylit, i kenwi d kennemti. Tura ad ken-awiɣ ad wen-d-fkeɣ amedya, wakken ad nessefhem akk askanen-agi. D acu-ten? Amek i nezmer ad nemmeslay yis-sen? Amek i ten-nettwali? Amek i ten-nettidir s teqbaylit? Ma tegrem tamawt i tfelwit-agi deffir, xedmeɣ-d umuɣ n yimqimen, nekk, kečč, kemm, netta, nettat, nekkni, nekkenti, kenwi, kennemti, nitni, nitenti. Amyag ara ddmeɣ d amedya, amyag ali. Ma meslayeɣ-d ɣef yizri, ɣef wayen yeḍran, s ali-agi ad d-iniɣ nekk uliɣ. Kečč tuliḍ. Kemm tuliḍ. Netta yuli. Nettat tuli. Nekkni nuli. Nekkenti nuli. Kenwi tulim. Kennemti tulimt. Nitni ulin. Nitenti ulint. Twalam? Ali. Deg yezri yuɣal-d uli. Ayen akka twalam akka yura s uzeggaɣ, d wigi i d iwṣilen. Afeggag n umyag deg yezri d uli-agi. Ali yuɣal d afeggag uli. Afeggag-agi daɣen yettbeddil ilmend n uskan neɣ n wayen d amek yeḍra kra. Wagi d izri, d ayen yeḍran. Tafelwit-agi nniḍen zdat-s, ayen ur neḍra ara. Ali, ma yella ur yeḍra ara, amek ad d-meslayeɣ ɣef yiman-iw? Ad iniɣ, nekk ur uliɣ. Kečč ur tuliḍ. Kemm ur tuliḍ. Netta ur yuli. Nettat ur tuli. Nekkni ur nuli. Nekkenti ur nuli. Kenwi ur tulim. Kennemti ur tulimt. Nitni ur ulin. Nitenti ur ulint. Twalam dagi, di snat tfelwin-agi, deg yezri, yiwet d tilawt, d ayen yellan, d ayen yeḍran, tayeḍ d tibawt, d ayen ur neḍra ara, ur nelli ara. Tibawt d awal d-yekkan si iba tamahaqt, meɛna-s ulac-it, s unamek ulac. Iba kra, ulac ayenni. Dagi deg yezri. Zdat-s, ad d-nemmeslay tura ɣef wurmir. Awal n urmir yusa-d si ur akked imir. Neqqar akk ma nella di tmurt n Leqbayel, imiren neɣ imira, akka mira. Awal n imir-agi d acu-t? D tagnit, d lweqt, d tura. Ayen akka yeḍran akka di kra n lweqt. Am akka d-tiniḍ, tura d imir. Imiren di lweqt-nni. Ur mir d awal d-yusan si isuddes, si ur, meɛna-s s unamek ala, imir, ulac imir. Acimi d ulac imir? Mačči am trumit, anda izri yebḍa d iḥricen, ma d izri n zik, d izri n tura, yeqreb, yebɛed ciṭuḥ. Mačči akka. Di teqbaylit, am di tegrigit, ttmeslayen tikti n ukud neɣ n lweqt, ma yella teḍra tɣawsa-nni, neɣ ur yeḍra ara, neɣ ad yeḍru, neɣ iḍerru yettɛawad. Da yettɛassa, ur ttɛassan ara amek yezri-agi, ma yezri-agi yeqreb neɣ yebɛed. Ɣef wayagi tura, ma d-iniɣ akkagi, uliɣ neɣ ur uliɣ ara, yezmer lḥal iḍelli, sliḍelli, ilindi, ur uliɣ ara, ur ibeddel ara wawal umyag. Ɣef wayagi i s-qqaren d urmir. Urmir aḥerfi, d ayen umi qqar s ushala kan akkagi d imal. Imal, awal yeqqim di tneffusit, meɛna-s ayen d-iteddun. Neqqar-as s teqbaylit, simmal yettali, simmal iteddu, simmal irennu. D ayen ara d-yeddun, d ayen ara yeḍrun. Imal ihi, ma yili d aḥerfi, ad d-iniɣ, azekka Ad aliɣ. Ad, d wagi i ilaqen ad t-nernu, wakken ad d-nesken belli tigawt-agi ad teḍru ɣer zdat. Mazal ur teḍra ara. Nekk ad aliɣ. Kečč ad taliḍ. Kemm ad taliḍ. Netta ad yali. Nettat ad tali. Nekni ad nali. Nekkenti ad nali. Kenwi ad talim. Kennemti ad talimt. Nitni ad alin. Nitenti ad alint. Tagi, alluy-agi ara yeḍrun, mazal ur yeḍra ara. Ur yeḍra ara zik. Ad yeḍru ar zdat. Melmi ara yali? Balak azekka, balak tameddit-agi, balak qabel. Urmir aḥerfi yezmer ad ɣ-d-yessefhem belli ahat ad yeḍru yiwet n tikkelt. Azekka ad aliɣ. Yiwet n tikkelt-nni kan. D acu, urmir aḥerfi d ussid, neɣ imal ussid, wagi d ayen ara yeḍrun, d acu, s wallus, s uɛiwed. Deg umedya, ad aliɣ azekka. Tikkelt dɣa dayen. Ma nniɣ-d ad ttaliɣ, seg uzekka tasawent, ad aliɣ, wa ad rnuɣ ad aliɣ, wa ad ttɛawadeɣ alluy. Ad ttalseɣ alluy. Wagi mi qqaren ussid. Ma nsefti-t ad d-nini, nekk ad ttaliɣ. Kečč ad tettaliḍ. Kemm ad tettaliḍ. Netta ad yettali. Nettat ad tettali. Nekni ad nettali. Nekkenti ad nettali. Kenwi ad tettalim. Kennemti ad tettalimt. Nitni ad ttalin. Nitenti ad ttalint. Amgired gar ad aliɣ, ad ttaliɣ, neɣ ad taliḍ, neɣ ad tettaliḍ, iban umgired-nsen deg uɛawed, deg wallus. Ɣef i s-qqaren d ussid. Tura d urmir ussid. Urmir ussid d acu-t? D ayen d-nebda zik, mazal nettales-as-d. Mazal yettuɛawad. Ma ddmeɣ amedya, amyag-agi ali, ad d-iniɣ, nekk ttaliɣ. Zik-nni uliɣ, rniɣ ɛawdeɣ uliɣ, u mazal ad rnuɣ ar zdat ad aliɣ, u ad ttaliɣ. Win yeqqaren, ma nniɣ-d ad ttaliɣ, ur iban ara melmi. Ẓriɣ kan belli bniɣ-t-id, bdiɣ-t-id zik, mazal ad snerniɣ deg-s, mazal ad ɛawdeɣ, mazal ad s-alseɣ. Nekk ttaliɣ. Kečč tettaliḍ. Kemm tettaliḍ. Netta yettali. Nettat tettali. Nekni nettali. Nekkenti nettali. Kenwi tettalim. Kennemti tettalimt. Nitni ttalin. Nitenti ttalint. Twalam dagi? Ad aliɣ, ad ttaliɣ, ttaliɣ. Tura bɣiɣ ad ken-ad-tegrem ciṭuḥ si tikti-nwen, allaɣ-nwen ad yili ɣer ɣur-i cwiṭ. Ay d-inim, ma nniɣ-d azekka ad aliɣ. Ma yella ur bɣiɣ ara ad aliɣ, amek ara d-iniɣ? Ad aliɣ, beddleɣ ṛṛay-inu. Ad d-iniɣ azekka ur, ma sliɣ-awen akken ilaq, ad d-inim ur ttaliɣ ara. Iṣeḥḥa. D wa. Ma nniɣ-d ad aliɣ, ma ndemmeɣ ad d-iniɣ ur ttaliɣ ara. Kečč ur tettaliḍ ara. Kemm ur tettaliḍ ara. Ad nuɣal ar wussid aḥerfi, urmir aḥerfi, ussid. Ma nniɣ-awen-d azekka ad ttaliɣ, s uzekka tasawent, ad ttaliɣ. Ma yella ndemmeɣ, uɣaleɣ deg wawal-iw, amek ad d-iniɣ? Ur bɣiɣ ara ad aliɣ. Ad d-iniɣ, ur ttaliɣ ara. Kečč ur tettaliḍ ara. Kemm ur tettaliḍ ara. Nezmer ad nkemmel akkagi. Tafelwit nniḍen, urmir ussid. Ttaliɣ. Si zik armi d ass-agi, ttaliɣ. Ma yella ndemmeɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ belli ur lliɣ ara deg wayagi. Annect-agi ur yeḍra ara. Ad d-iniɣ, ur ttaliɣ ara. Kečč ur tettaliḍ ara. Kemm ur tettaliḍ ara. Twalam? Ad aliɣ, ad ttaliɣ, ttaliɣ, sɛan yiwet n tibawt-nsen. Tesɛa yiwet n tibawt-nsen. Ɣef wayagi, tibawt n tlata-agi, imal aḥerfi, imal ussid, akked wurmir ussid, tibawt-nsen d tibawt n wurmir ussid. Ad d-iniɣ ihi, Nekk ur ttaliɣ ara. Kečč ur tettaliḍ ara. Kemm ur tettaliḍ ara. Netta ur yettali ara. Nettat ur tettali ara. Nekkni ur nettali ara. Nekkenti ur nettali ara. Kenwi ur tettalim ara. Kennemti ur tettalimt ara. Nitni ur ttalin ara. Nitenti ur ttalint ara. Ɣef wayagi ad nesdukleɣ di tfelwit-agi deffir, urmir aḥerfi neɣ ussid akked tibawt-nsen dduklen-d d yiwet. Izri d tibawt-ines yeddukel-d deg yiwet n tfelwit. Tura nruḥ s askan nniḍen. Askan n wanaḍ. Anaḍ d acu-t? D asendeh, am akka t-id-nniɣ. Awal anaḍ yusa-d si tmaheɣt, lmeɛna-s slal-d kra, frurray ɣef kra, sendeh kra, neɣ i kra, neɣ i walbeɛḍ. Ma d-nemmeslay ɣef usendeh, Ur zmireɣ ad sendheɣ iman-iw neɣ ad sendheɣ albeɛḍ ulac-it. Ad sendheɣ wid umi ttmeslayeɣ, wid yellan yid-i. Ihi anwa kan? Kečč, kemm, kenwi, kennemti. Tikwal ad nernu nekkni, ma yella ddiɣ-d yid-sen. Wigi nezmer ad nsendeh, ad ten-sendheɣ, nekk ddiɣ-d yid-sen. Ma ddmeɣ-d awal-agi, amyag-agi ali, ad d-iniɣ, kečč ali. Si tura, ali. Kenwi, alit. Llan wigad yeqqaren aliw. Llan wigad yeqqaren alim. Llan wigad yeqqaren aliwt. Kennemti d alimt. Wagi ma yella d aḥerfi, ad s-iniɣ i walbeɛḍ ali tikkelt. Ass-agi ali neɣ tura ali. Ma yella bɣiɣ win akken umi ttmeslayeɣ ad yali, ad yernu, ad yali, ad yernu, ad yettales i walluy-agi, ad s-iniɣ seg wass-a tasawent, ttali. Ad s-iniɣ kečč, ttali. Kenwi, ttalit. Ttaliw. Neɣ ttaliwt, neɣ ttalim. Yal tanaḍt amek i tettmeslay. Kennemti, ttalimt. Twalam? Yella anaḍ aḥerfi, yella wanaḍ ussid. Tura, ma yella bɣiɣ ad sendheɣ albeɛḍ, Akken ur ixeddem ara alluy-agi, akken ur iḍerru ara walluy-agi. Ma nniɣ-as ali, beddleɣ ṛṛay-iw, ad s-iniɣ ur, ma sliɣ-awen akken ilaq, tennam-d ur ttali. Twalam? Kenwi, ur ttalit, ur ttaliwt, ur ttalim. Kennemti, ur ttalimt. Tanemmirt-nwen, ar tamsirt nniḍen.